Ydych chi'n barod I fynd eich busnes i'r lefel nesaf? Mae'r Gronfa Buddsoddi I Gymru yn rhan o gyfres o gronfeydd buddsoddi yn y gwahanol wledydd a rhanbarthau a lansiwyd gan Fanc Busnes Prydain gwerth cyfanswm o 1.6 biliwn o bunnoedd. Mae'r Gronfa'n cwmpasu Cymru gyfan, gan gynnwys ardaloedd gwledig, arfordirol a threfol. Wrth ddod â 130 miliwn o gyllid i'r genedl, ei bwriad yw creu cyfleoedd ar gyfer busnesau newydd a rhai sydd ar dŵf, gan hybu cynhyrchiant, arloesi a swyddi yn yr ardal. Mae'r Gronfa Buddsoddi I Gymru'n cynnig tri opsiwn cyllid I helpu'ch busnes I ryddhau ei botensial. Benthyciadau llai o 25 mil o bunnoedd I 100 mil o bunnoedd. Cyllid I ariannu dyledion o 100 mil o bunnoedd I 2 filiwn o bunnoedd. Cyllid equity hyd at 5 miliwn o bunnoedd. Gallwch ymgeisio am gyllid o'r Gronfa Buddsoddi I Gymru os yw eich busnes yng Nghymru neu os yw'n gwneud gwaith sylweddol yno. Mae'r busnesau cymwys yn cynnwys busnesau newydd, y rhai sydd ar gyfnod cynnar, a rhai a chynlluniau I ehangu a thyfu. Gallai'r Gronfa Buddsoddi I Gymru eich helpu chi I gyflawni eich elgeisiau eich busnes gan gynnwys. Prydlesu eiddo masnachol newydd. Cyflogi tîm newydd. Ariannu costau marchnata. Prynu peiriannau neu offer newydd. Lansio cynnyrch neu wasanaeth newydd. Y cam cyntaf wrth ymgeisio am gyllid gan y Gronfa Buddsoddi I Gymru yw dod o hyd I reolwr Cronfa yn investmentfundwales.co.uk. Wedyn, anfonwch eich ymholiad yn uniongyrchol at reolwr y Gronfa. Gall reolwr y Gronfa gysylltu â chi I drafod eich gofynion o ran cyllid a gall ofyn am ragor o fanylion a chais ffurfiol neu gyflwyniad hefyd. Bydd rheolwr y Gronfa'n gwerthus o'ch cais ac yn gwneud penderfyniad ar y buddsoddiad. Felly a yw hi'n bryd mynd eich busnes i'r lefel nesaf? Am fanylion, ewch I investmentfundwales.co.uk.